Dzisiaj Kasiebę i świat wity ze Światowego Zjazdu Kasiebów w Siemudze. Adama dziś między, ale mdeje i płekać wam dziś, co są tyłe bance w Siemudze prawie działo. Jesteśmy na stacji Siemud, bo bana nie mogła dziś dojechać, ale możemy pewnie poczuć ten transkasubiowy klimat. A co dziś przed nami? Łebućmy, co nam płekazeją w płemeranie zjazdowi. Tery derejem msza święty, później wszyscy pójdziemy roczną kłerę woda tiłę na plac w Siemudze. Następne uroczysto odemkniemy ten światowy zjazd Kasiebów. A przed nami też wiele występów, między innymi Kasiebski Zespół Regionalny Koleczkowianie. Bice rekordów jednoczesnych gdzie na Diubelści Skrzepicach, ale też Weronka Kothals, Majtki Bosmana, Fukus, kasiebską influencerka, a wieczór Małgorzata Łostrowska. Musi ta być z nami, obserwuj kanał i naszych social media. Wrócimy i do usłyszenia!